Leilung tlun ih ummi nu le pa, u le nau pawl, Chin ECCD ihsin nan kutnem ka lo kai a si. Kei cu Chin ECCD ih Program Director Daw Mamaci ka si. Tuni ah Chin ECCD ihsin nauhak kilkim ṭhansonak ah ziang tlukin pa ih dinhmun hi a thupi timi hi hinah panelist pathum thawn in kan rel tlang ding a si. Tuni kan sawmmi Chin ECCD ihsin kan sawmmi panelist pathum cu hmaisa bik ah Siamah Rosangpui a si ih, Siamah Rosangpui hi tulai ah Kawlram dinhmun in kan Laimi lawng hman si lo, Khrihfa lawng hman tla si lo, Kawlram dinhmunpi ah hin minung pawl ih thinlung lam ih hahdamnak hrangah training a pek rerotu siseh, cun individual in khal siseh, counselling session a ih pek rerotu a si. Amah hi Counselling Corner ih hnaṭuantu pakhat tla a si vekin kan Laimi ah siseh, Khrihfa ah tla siseh, kan rinsan zettu a si. Tuni ah in rak telpi thei hrangah kan lungawi tuk a si. A pahnihnak ih theihternak ah ka tuah duhmi cu tulai ah kan zapi nih tla kan thei ciami a simi Reverend Doctor Thawng Ṭha Thang a si. Amah hi Rangoon ah tulai fang ih Covid thawn in pehpar awk in CCRT timi ah khal President ṭuan rerotu, hoha rerotu a si. Cun raltlan pawl thawn ih bawm rerotu a tla a si ih, cun Believer Church ah khal siseh, cun Gospel for Asia ah khal siseh, amah hi Chinland Football Club ih President khal a si. Cuhrangah tuni ah amah ih tontehmi in siseh, cun Bible sungin khal siseh, tuni ah tampi in relpi ding tiah ruahsannak kan nei ih kan lungawi zet, Sia Thawng Ṭha Thang. Himi program ah ka tel thei ve ruangah mipi parah siseh, nan parah siseh, ka lungawi tuk. Seh, ka lungawi. A pathumnak ih kan meisat duhmi cu Reverend Jubilee Thanga a si. Anih hi Kawlram ah khal tulai fangah tampi mission hnaṭuan rerotu nauhak thawn in pehpar in tampi hnaṭuantu a si ih Hi Kid Myanmar ih director a si. Ka lungawi zet. Kei tla ka lungawi zet. Himi program hi episode in kan feh ding a si hrangah tuni hmaisa bik episode pakhatnak ah cun Siamah Rosangpui nangmah nih hmaisa bik ah nauhak kilkim ṭhansonak ah hin pa ih dinhmun hi ziang tluk si a thupi, pa ih dinhmun nih hi ziang tluk si nauhak pawl ih thinlung ah confident nei ei zet in an dinsuakpi, pa ih dinhmun an co lo a si ahcun, pa ih duhdawtnak siseh, pa ih kilkhawinak siseh, cumi an co lo si ahcun, ziangvek tiangin an siatsuah thei, ziangvek tiangin an ṭhanliannak ah a kham timi te hi in simsak thei pei maw? Lungawi. Counsellor pakhat dinhmun ihsin mitu ih siamah ih in suhmi kha nauhak kilkim ṭhansonak ding hrangah pa ih dinhmun a thupit zia le pa timi innsungsang ih a dinhmun felfai tein fa le nupi hrang ih a pek tikah, a ṭuan tikah ziangtluk in ṭhahnem a si in maw, asiloah ziangtluk in khai fanau parah hnanoknak a pe thei ti lam in ka ron sim ding. Counsellor pakhat ih ka dinhmun ih counselling ka pekmi tampi hnen ihsin ka theihmi cu ziang a si ti len tam deuh ih issue an neihmi cu pehtlai awknak a si. Cuih pehtlai awknak kan ti tikah nupi le pasal lak lawng ih pehtlai awknak si loin nu le pa le fa le lak ih pehtlai awknak hi minung tampi kan thinlung lam damlonak ding hrang ih hramthawhnak a si zia hi ka zirhmi lawng si loin nitin ih kan nunnak ih ka ton thammi le ka hnen ih counselling a ra latu pawl ih an issue a si timi hi hmaisa bik ah ron lo theihter ka duh. Curuangah cun hitawk hmun ah hin pa timi hi kan Laimi dinhmun ah siseh, Khristian dinhmun ah siseh, a thupit zia kan sim rero ko nain voi tampi ah pa timi dinhmun hi cuih a thupit vekin innsungsang ah kawhhran ah hin kan hngilh pang ṭheu maw timi hi tuzing ah hin hmaisa bik ah sim ka duh. Ih cumi kan hngilh pang ṭheu ih pa in a dinhmun te kha nupi parah a fa ih par ih a vun tuah lo tikah khan fanau pawl an ṭhanlennak ah ziangvekin a va tham tiah cun confident timi anmah le anmah zumawknak ah siseh, cun hrekkhat cu nunau in fanu in a pa vek ih pasal an nei ṭheu timi hi tutawk hmun ah hin ron lo sim ka duh. Na fanu kha pasal ṭha te neihtir na duh a si ahcun pa nangmah in ṭuanvo na nei. pa ṭha le pa fel le pa dinhmun a fanu parah le a nupi par ih a pek a si ahcun, khai na fanu khan in pasal ṭha, innsungsang ah dinhmun ṭha a nei ding. Cu bangtuk ṭhiamṭhiam in na fapa kha mi hrang ih pasal ṭha siter na duh a si ahcun, pa nangmah in innsungsang ah na ṭuanvo, na duhdawtnak hram na thawh a ṭul. Khami kha ṭuanvo tete kan von hngilh pang tikah maw, kan von tuah lo tikah kan fanu le kan fapa pawl ih nauset ṭuai ah khan pehtlai awknak ah khan hnanawknak le thinlung lam ah damlonak an fehpi ṭheu timi te kha ka tonmi, ka hmuhmi sung ihsin hmaisa bik ah kan lo sim ka duhmi si. Ka lungawi, Siamah. Kan lungawi tuk. A sunglawi tuk na simmi pawl hi a si lawlaw. Ziangahtile nauhak pawl hi pa ih dinhmun ihsin duhdawtnak a cotu nauhak hi a lengah an tlanlen tikah khal siseh, cun an upa an ṭhanglian tikah khal siseh, an lamdang cuang, mah le mah confident nei zetin an um. Cutluk ih a thupimi tuni ah in simsuak hrangah tam tuk kan lungawi a si. Cun tu ah a voihnihnak ah hin Sia Reverend Jubilee Thanga thawn in anmah ih an ṭuanmi sung ihsin research siseh, cun an tontehmi nauhak pawl hnen in khal siseh, kan rel tlang dingah kan sawm tlang hrih sal ding a si. Siapa, in sim thei pei maw? Aw, Siamah, ka lungawi. Hitawk te ih research leilung tlun ih global research a ummi tla ka lo sim ta ding ih maw? Cun Kawlram a Chin ih tla malte ka lo sim ta ding ih, cumi hnuah kanmah Laimi innsungsang ih dinhmun tla malte ka lo sim ding maw? Hi siamahci pakhat, Marilyn York cun ziang a sim ti ahcun, "Fatherlessness is a global pandemic, especially in US and Western countries," ti. Ziang ruangah ti le pa ih dinhmun ṭhate cangvai lo pa hi leilung tlunah kan tam tuk ruangah fatherless, pa nei lomi vekin nauhak tampi an ṭhangso ti hi, hihi kuse yoga vek rori si a ti. Ziang ruangah cumi cu a sim ti le research an tuah tikah American ah khin, American kan sim ta ding khi khi Christian ram khal a si ih, kanmah Cultural Revolution tla khi, khimi ram a si khin a rak suak ṭheu cu maw? Anni ram ih nauhak rak suak 40% khi pa nei lo hlir an si. Pa nei lo an si ruangah cun American ih nauhak 10 ah pali khi single mom ih nu lawng ih kilkawimi an si cu. Curuangah ziang a rak thleng kan ti ahcun tu mino kum 18 ihsin 25 innsang ihsin a suak pawl, khami pawl kha 90% inn le lo nei lo ih a leng ih a um mino pawl kha pa nei lo, pa ih kilkawi lo mino an si. An sen lai sin pa ih umpi lo nauhak pawl an si. Cun 70% mino high school ihsin himi a ṭhetṭan ihsin suak pawl drop off, high school drop off kan timi khonase ya khai hnung khi pa kilkawinak um lo nauhak pawl mino an rak si tikah khan tlawng ihsin an suak ti si. Cumi nak ih a ṭihnung um zetmi cu mino suicide death kan timi khi, suicidal kan ti khi, mah le mah nunnak lami ih la pawl, mino pawl ih chapse ya khai hnung khi pa ih kilkawi lo pawl an si an ti. Curuangah khimi khi a ṭihnung um tuk ih leilung tlunah tu ah hin research an tuah rero ah kanmah One Hope Organization research kan tuahnak ih kan hmuhmi cu leilung tlun ih mino pali ah pakhat khin mah le mah that duhnak thinlung khi an nei ṭheu. Cunah mino 14 ah pakhat kha mah le mah nunnak lak an tum ih an that awk. An that awk. Siman khimi khi research ih kan hmuhmi si. Kan ram ah cun khavek research kha a um lo tikah sim theihmi kan nei lo. Sihmanhsehlaw khami kha global pandemic vekin a um ruangah kan ram ih nauhak tampi tla cuvek bangin an um ti hi kei cu ka zum ih maw? Cun Kawlram state le division 12 ah khin nauhak rawngbawlnak kum 12 hrawng kan ṭuannak ihsin kan hmuhmi cu hihi a si. Sunday school Sia siamah Kawlram pumpi ah hin Sunday school sia siamah ṭuan mipa khi sia siamah 100 ah panga lawng an um ti si. Curuangah kanmah Khrihfa i Sunday school ah rori role model mipa khi an um lo ti vek a si tu ah hin. Cucu cun a ṭihum bikmi kan hmuhmi cu hihi si. Kanmah Chin society, Chin kawhhran, Laimi kawhhran ah khin mipa Sunday school zirtirtu saya pawl hi minung 100 ah, sia siamah 100 ah 10 lawng an um si tu ah hin. Cun kan sut i tinran kan pek rero i kan sut ah khan nauhak pawl in an hun khanmi pakhat te cu a um. Nauhak 100 ah 90 khi leilung tlun i an ṭih bikmi cu an pa pawl kha a si. Curuangah an pa le pawl khan an fa pawl kha caan ṭha, quality time kan ti vek hi caan an pek thei lo ruangah an khansa chet hmuahhmuah, harsatnak mangbangnak an rak ton le nauh sung i an rak sim duhmi cu an pa pawl a si. Anmah nun i an struggle maw, khimi harsatnak an tawh, mangbangnak an tawhmi hmuahhmuah nauhak le mino pawl in an pa hnen an sim duh dah lo. The last choice an si cu an pa pawl kha. Curuangah hihi a ṭihnung um tukin ka thei i tu Kawlram ah kan zoh ahcun hihi kan ram ah tla a rak ṭhang vevo i curuangah Khristian innsungsang i pa dinhmun hi nauhak ṭhanchonak ah a thupi zet a si ti khi khimi si in kan hmu thei ti kha ka lo sim duh siamah ka lungawi. Hiti rori in pa i dinhmun a thupi zia hi tuni ah Sia Jubilee hnen ihsin kan rak thei tikah hi mangbangza tiin kan ruat pang ding. A ngaingai te ti ahcun kan innsang ciar ah khal siseh, kan Laimi dinhmun ah siseh, kan Kawlram dinhmun ah siseh, khuitawk leilung tlunpi ram dinhmun ah khal siseh, pa hi Pathian in ṭuanvo pek cia tla a si. Cun pa pawl i dinhmun hi a thupi dan zia tla hi kan thei vivo. Cun pa i dinhmun i co lotu pawl nih hi pa i hnen ihsin duhdawtnak siseh, pa i kilkhawinak in khal siseh, co lotu pawl i ziang tluk in si ṭihnung dan ziaza timi hi kan hmusuak zo a si. Tu ahcun counselling lam in Siamah Rosangpui khal in tampi nauhak pawl i thinlung ṭhansonak hi pa i dinhmun ziang tluk si a thupi timi in sim zo. Cun research ihsin an hmumi pawl tla siseh, cun leilung tlunpi ah hin pa i dinhmun i ziang tluk si absent mi pa i dinhmun ihsin zohtu ding pawl hrang i kilkhawinak hrang i a co lotu nauhak pawl i research thawn rori in hi kan hmu zo a si. Mi pawl hi khaikhawm in Bible sung in teh ziang tin in si pa i dinhmun hi a thupi dan zia. Kannih zumtu Khrihfa pawl hi teh pa i dinhmun hi kan ṭanpi ngaingai maw? Kan fate pawl hi pa i dinhmun hi in co ngaingai maw? Kan fate hrangah hi Pathian i pekmi ziang ti vekin si kan fate parah kan zohkhen hai timi thawn pehpar awk in, Bible lam thawn pehpar awk in Reverend Thawng Ṭha Thang thawn in in simsak thei pei maw? Siseh, lungawinak tampi ka ngei. I tunai Sia Jubilee nih a van simmi social issue le crisis pawl ka van ngai tikah question pakhat keimah le keimah ka rak sut awkmi um, Sia Jubilee. Ziang si ti sile, na sim vek cia khan atu social issue kan neimi cu 4.6% pa neimi hngakin pa nei lo nih suicide attempt tuahnak ding chance a nei sawn ti kha atu social issue na van simmi pawl ah lang. Cucun pakhat social issue i strategic pakhat an hmumi ah 6.6% kha teenage mom an si. Sim duhmi cu pasal nei hlan ah nu an rak si zo kan ti kei cu ti. Khavek pawl a um tik. Cucun atu i Sia Jubilee a van simmi social crisis le issue pawl ka ngai tik i keimah ten hi tawk i ka rak ruat awkmi cu police maw kan ṭul sawn, father si kan ṭul sawn ti kha ka rak ruat rero mi si. Ziangahtile, why jail, why police? Social issue, Doctor Malis nih a simmi cu 92% of social illness le problem community kan neimi cu fatherless ruangah si ti kha a sim dahmi ka thei tikah, cuti sile more than a police kan ṭul sawnmi cu a good father, pa taktak innsung sang ah um sehla, ziangtluk in si himi problem hi kan solve thei ding ti kha tampi ka ruatmi si. Atu ah Bible sungin na ti ruangah himi problem solve dingah le Pathian ih a program hi tluk a siat zomi vawlei tlunpi dinsalnak ding ih a program neihsun cu Khristian innsungsang ṭha dinsuah kha si. A si tuk lo. Khami lawng kha si, a way kha maw, a way kan ti kei cu. Kha kha God principle si. Curuangah Pathian nih khin ziang si a lak hmasa bik ti si le, father role kha lak hmasa bik. Curuangah amah kha God is Father. Jesuh nih zo si Pathian cuti introduce in tuah tik le, "Our Father who art in heaven," vancung par ih ummi kan Pa, tiah a ti. Curuangah kan Pathian hrimhrim hi father role kha napin a lakmi Pathian si. Kan Bible khi hiti kan zoh si le, a cover ah ziang si ngan awk ding si le, father ti ngan awk ding, love ti ngan awk ding ti ka zum. Curuangah kan Bible sungah sual tluk hlanah Eden huan ah Evi le Adam cu a pa simi father nih a care hnai ti kan hmu. Eidin hmuahhmuah a pek hnai. Do, don't. Don't khal a sim hnai. Cucun khimi mawi tuk kan hmumi cu regular visit a tuah hnai. Fellowship a neipi hnai. Cumi ṭheh ih ti thin ih a tawk zetmi cu sual ah an tluk ih Genesis 3 ah, 3 ah. Sual an tluk ah shame, ningzahnak an van nei. Cumi ningzahnak cu zo nih si a khuhsak hnai kha? Pathian thotho si, a Pa thotho si nih a khuhsak hnai kha kan hmu. Cumi kan van hmu ṭheh le foundation of nation building a ra ih cumi ah Abraham Pathian nih a au ah khan, "I will make you a great father," kha si. A dang ih si khan a tum lo kan ti kei cu. Curuangah mother is a child taker timi kha kan culture le concept ah um tikah Bible ah tla ti khan um ko ding tiah kan ruat men ding nan Bible nih hin, no, it's not only mother, nu lawng a si lo, pa tla hi child taker a si ti kha in rak simmi si ti kha van sim ka duh ih, awl zawng ih kan chim si le cun Abraham Isak hrangah pa ṭha a si. Isak nih a fale a nei sal. Jakob nih fa 12 hrangah pa ṭha tukin a ding sal ih, cumi hmuahhmuah kan zoh hnuah ziang si kan va hmu sal ding si le, Noah nih khan a family ziang tluk in si a take care. Vawlei tlun dihlak nih, "He is wrong," an ti lai ah, a family nih, "He is right, my dad is right," timi kha, ka pa cu a dik a si ti kha, ziang tluk in si father role kha a take care thei ti kha kan hmumi si. Cemnak pakhat te van feh sehla, Job kha kan hmu ding. Job ih nupi nih si lo, amah Job rori nih khan ziang si tuah si le, a fale pawl ih birthday kim tik poh ah khan father role in Pathian hnenah raithawinak, sual ngaihdamnak a tuahsak hnai timi kha kan hmu. Curuangah Deuteronomy 6 kan zoh si le, next episode ah kan zoh ding ih, ziangtin si fale zohkhenh dan in sim ti a lang ih, cucu Paul nih a repeat sal ih, Efesa 6 ah ziangtin si fate kan zoh ding timi kha in retsak ti kha kan hmu thei ruangah Bible cu father role in zirhtu si ti kha van sim ka duh si. Ka lungawi. Kan lungawi tuk, Sia Titi. A va ṭha tuk lawmmam ve ti. Hinah counselling lam in siseh, Siamah Rosangpui nih in sim. Cun hinah Kawlram ihsin hnaṭuan rerotu Sia Jubilee in khal siseh, anmah ih tontehmi siseh, leilung tlunpi ih research thawn khal siseh, Bible nih hi pa ih role ti, pa ih Pathian nih a pekmi pa dinhmun ihsin timi hi principle pi a si timi hi fiang zet in in sim thei hrangah ka lungawi tuk. Kan zapi zohtu zapi khal in kan thinlung fai zet in le kan thinlung ah hin tampi thu in ruahter ding tiah ka zum. Tuah hin Siamah Rosangpui nangmah nih teh himi nauhak ṭhanso lam thawn pehpar awk in na sim bet duhmi a um lai bet pei maw? Lungawi, hinah Sia Titi Thang le Sia Jubilee Thang te in famkim zetin an von sim hnuah first ah hin von sim ka duhmi te cu Laimi community ah le kan society ah le kawhhran ah pa ih thupit zia hi a sim hmaisatu kanmah kan si ding tiah ka ruat. Curuangah cun himi hi kan community le kan society le kan zumnak ah breakthrough pakhat a si ding timi ruahsannak thawn in nu ih thupit zia kan sim rero mi ihsi in pa ih thupit zia simmi transition ah kan rak ra. Nu a thupit zia kan sim rero bangtukin pa ziangtlukin innsungsang ah a thupit zia le cui pa ih thupitnak ruangah innsungsang harhdamnak, kan fale thinlung, taksa, thlarau ṭhanlennak ah le damnak hrangah a thupit zia hi kan sim ding a si ruangah hi kan episode hi a cem tiang in rak ngaisak dingah le hi a na ngaitu nan zate khalin kan thinlung ah transition pakhat kan feh a ṭul timi nu ih thupit zia ihsin pa ih thupit zia in kan society, kan kawhhran, kan innsungsang damnak ding lamzin kekar dingah ran lo sawm ve ka duhmi si. Lungawi. Mipi lawng hman si loin kanmah pahnih tla kha in ti duhmi si te. Nannih pahnih kha cu example father nan si ko ruangah, tiah siamah na sawmmi si ko lo. Si, Sia Jubilee le Sia T T Thang cu innsungsang ah fale hrangah zohṭhim tlak, cun kawhhran hrangah zohṭhim tlak, mipi miphun hrangah zohṭhim tlak nan si ruangah siamah in hinah hin special guest rori lo sawmmi nan si ruangah nannih pahnih cu question um nawn lo tiah. Si lo, kei tlawngta lawng ka si lai. Siseh kha, kan lungawi tuk, kan zate parah lungawi siamah. Tampi kan lungawi. Cun tu hi, himi hi episode 1 lawng a si lai a si. Cun a pahnihnak lamah hin neta a ra lai dingmi dinhmun ah hin himi kan leilung tlunpi ih pa dinhmun a thupi dan zia hi Siamah Rosangpui sim zo bantukin kan nu pawl dinhmun ihsin pa pawl nih hi ziang tlukin nauhak ṭhansonak lamah ziang vek ṭuanvo si kan nei, ziangtivek si kan lungput kan thleng ding ih, ziangtivek si kan innsung ah kan hmang ding ih, ziangtivek in si kan kiang le kap le kan society pi hi kan thleng thei ding timi hi kan rel pehzom vivo ding a si. Sile, Sia Jubilee, nangmah teh, nangmah dinhmun ihsin bet duhmi le social hitivek ih harsatnak dinhmun ihsin sim duh bet duhmi na nei pei maw? Aw, ka lo sim duhmi cu siamah, khimi Sunday school sia siamah khi mipa khi 5% lawng kan Kawlram ah khin kan um cu. Khimi khi ziang a cang ti ahcun kawhhran ah Khrihfa hrangah mipa role, mipa figure kha um nawn lo ti kha a si. Khami thinlung kha khuitawk ihsin rak pok kan ti ahcun innsungsang ihsin a rak pokmi a si. Ziang ruangah ti le mino mipa tampi kawhhran ah tla kan nei thotho. Sihmansehla ziang ruangah so mipa pawl khi Sunday school saya kan ṭuan duh lo ti khi tampi in ruat ti khi ka thinbang tuk. Curuangah kan khi khin father role kan timi kha pa kha ziangtin vek mipa ih cangvai dan le dinhmun kha kawhhran tla in tu hi kan hloh zo vekin a lang ih curuangah khami kha anria tampi a um ti khi kei cu ka ruat rero a si. Curuangah kawhhran tla khi a him lo ti vek a si. Kawhhran ah tla tampi man or father figure kha zirh kan ṭul ti khi malte ka lo sim duh siamah ka lungawi. A va thupi tuk lawmmam ve te sia. Ziangahtile innsang ah lawng a si lo ih nauhak pawl ṭhansonak ah nauhak zirhtu ding tla hi saya pawl tu ah Khrihfa innsang kan si, Khrihfa society thawn kan ummi ah hin saya pawl hi ziangtluk tiangin nauhak ṭhansonak ah tla a thupi dan zia le man role te cumi tla hi a thupi tuk timi hi na sim bet ih ka lungawi hnasa. Cun Sia Titi pehzom in nangmah thotho nih Bible thawn in teh himi mipa role hi ziangtin si nangmah ih na ruah dan le in relpi dan ding te hi in sim thei pei maw? Si, ka lungawi. Himi episode cemnak ding te ih pakhat te van ret ka duhmi cu fatherless timi kha a pa nih a thihsan zomi khal a si thei. Cumi hngak ih thupi sawn ih atu ih kan rel dingmi cu a pa nih a thihsan lo nain fatherless a tongmi an um. Pa a nei ko nain pa ihsi in zianghman duhdawtnak, zohkhennak, thapeknak ngah lomi an um. Khami hrangah khan himi program hi kan tuah tiah ka ruat ih, curuangah himi program zohtu hmuahhmuah khal nih, "A, kei cu pa ka nei nawn lo ih," ti thinlung pu lo tein, Bible ah ziangtin si Pathian nih a ti ti si le, khami kha kan thinlung ah um pang ding ti a phang ruangah, "I am the father of fatherless." Kei cu pa nei lo ih pa ka si ti khal in sim ih, cumi ruangah pa nei lo, pa ih character kha lak in nang pa nei lo na si khal le, na fale hrangah fatherless si lo dingin hitawkah thazaang van pek ka duh si, ka lungawi. Lungawi tuk si. A va ṭha lawmmam ve ti. Curuangah Khrihfa kan sinak hi a va sunglawi cuang ve. I innsang ah pa dinhmun kan nei lo hmanah in zohkhentu Pathian hi kan pa vek rori in kan nai thei, kan sim thei, kan dil thei. Cumi cu kan hnangamnak le kan confident le kanmah ih inner strength kan ti ti. Cumi hrang rori ah hi a si tiah ka ruat. Ka lungawi tuk, Sia Titi. Lungawi, Sia ka lungawi. Jubilee Thang ah le Siamah Rosangpui nan zaten tuni episode 1 nak hi a si ih, a ra lai dingmi episode pahnihnak ah siseh, pathumnak ah khal siseh, in zoh sal hrih ding, in rak cuan hrih hram uh, tiah tla ka lo sawm duh bet a si. Kan lungawi. Kan lungawi. Kan lungawi tuk. Lungawi tuk. Lungawi.